Мария Тарбастаевтар хызы жүрен пазамла чуртыпша асхы саймандагы интерке жөө алды. Хон хонган ол поох алды өскан Евгений Талмашовның хады. Бүнгі күнді шит еріп жынан шитті балы. Бастағы бозында болғанды, онын хикен жүзін табылған, онын баршы. Хады бір заман үйсілер, жоқлы үйс барилер, білдірбенде. Олардың школа жүрші түртелін. Ең өлі Максим 6 класты үгірінші, анан Парша Яна, ол 6-ынжы класты үгірінжізі. Леня 4-ынжы класты. Света дізің пүйл школаны алып арған. Прайзы олар әжеп абызын шақсы үгірінірінің пасқы спортта пөз күшетерлерінің өріндіргі күстіншілер. Анзын керешіліпшілер Максимның база Янының ұтқан медалары. Қызыжық ар атлетиканың көп айғы спан. Қарнызы дізің ес алдың интеркетеудер келіпашқын тренерінің сексіндар амда жүрші. Тяжелый атлетика мага күнүмө кышанды күзөкүс алчы и уда анима соревнованияларга жүрүшүс тренер уга мага танды бул прай эмет чогутушу хади күйдүрөгү күрөчүпсү улуу баллар жок и баразында жакшы кабасчылар олуктар пабызнага да тасхар кайчытылар яны өжөзүнө болушу мен жем өнөктөр сарга болушум эдис хамстар жончум Тұңмаларымны күршім. Тұңмаларының ең кіші Рустамға түшедің ең кіші сполар. Аның үшінді Айселей аға үші спаза әпешастық Иосиф. Ентіркі төйді ұлғын сағды шоғыл. Аның ар кіші жастық балылар ебді отышылар. Шәуіріне мәсті назакон алылған. Аның хостері шеттін жапала жүрезі, жезіне алай абызны ақша түлелші. Воспитатель кешілей. Марияның тоғызы бар, аның ар Талмашовтарының сөбірізінде балаларының пабы қызы отырша. Базы пыстың республикада көп балалығыларға машина берер правительство жәрі де шүртісіға керіліп барған. Шеттін жезі түренді барғы пысты сразу очередке тұрқысылғанар. Ну, амда арық қадырығы өр. Ну, балалар өс бәрі. Ну, балаларда жоқтыншы машина болған болзамақты болашық. Жасаған мұғы тұста Талмашовтар еңен пегуны толдырып алғанына өрінчілер. Олар әже капиталының тұтылынып, ұлық тұра ашеткенлер. Аға қозы школдың ғырық немес. Анзы палыларға да, Мария да тоғысқа шөрерге оға шақсы. Бастап тізің прайзы алының ғырық сайрынан пері шөржіңдер.